Регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ ҫывхарать. Кӑҫал ӑмӑрту Шупашкарта пулӗ. Унта Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑнӗ. Спортсменсем ӑсталӑха аталантарас тесе эрнере тӑватӑ хут тренировка ирттереҫҫӗ. Регбола вылякансен тивӗҫлӗ тумтир пулмалла. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн ҫӗнӗ спорт костюмӗсем. Вӗсем аякранах палӑраҫҫӗ. Спортсменсем халӗ черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне вӗсем Питӗрте иртнӗ ӑмӑртура Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илессишӗн вӑй виҫнӗ. Ҫакна валли ятарласа спорт ҫи-пуҫӗ туяннӑ. Сӑмах май, Питӗртен бронза медальсемпе таврӑннӑ. Шупашкарта вара ҫитес эрнере регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулать. Спортсменсене валли ҫӗнӗ трико кроссовки хатӗр ӗнтӗ. Ултӑ команда килет. Ултӑ команда хамӑрӑн икӗ команда пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ мӗнле ачасем хатӗрленӗҫ. Икӗ команда Чӑвашран, пӗри Чувашия, тепри город Чебоксары. Эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ экипировкӑсем илтӗмӗр вӗсене валли, ҫӗнӗ формӑсем, кроссовкисем илтӗмӗр тӑхӑнмалли. Ачасем стимул пур. Естественно, пулӑшакансем пулчӗҫ. Питӗ лайӑх пулӑшакансене тав сӑмахӗ каласа парса хӑварас килет. Так хатӗрленме пӗр ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр мӗнле те пулсан. Республикӑри регбол федерацийӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗшӗн Раҫҫей чемпионачӗ Шупашкарта иртекен тӑваттӑмӗш ӑмӑрту. 2003-мӗш ҫулта пирӗн спортсменсем мала тухайман. Ҫапах та тепӗр сакӑр ҫултан тӗп хулара пулнӑ тупӑшура чемпион титулне ҫӗнсе илнӗ. Икӗ ҫул каялла иртнӗ ӑмӑртура Дон ҫинчи Ростовпа Красноярск ушкӑнӗсене ирттерсе виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫывхаракан чемпионата ҫурла уйӑхӗнчех хатӗрленме пуҫланӑ. Эрнере тӑватӑ хут тренировка ирттереҫҫӗ. Регбол пирки илтмен пулнӑ. Илтрӗм пӗрремӗш хут пляжный регболта. Пӗрремӗш хут мана чӗнтӗ чӑн та хӑнана килтӗм, питӗ килӗшрӗ. Ҫав, ҫав хӑйӑр тӗсӗнче вылянӑ выля вӑхӑтранпа выля пуҫларӑм регбола. Кашни кушӑн тренировкӑсем сиктермесӗр выляпӑр. Пока хамӑр сборныйне ӗнтӗ чӑваша илмерӗҫ ӗнтӗ, но кофта тӑхӑнма пачӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче кам пуласси ӑмӑрту умӗн паллӑ пулать. Регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче уҫӑлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вячеслав Ильин.